Thaum lub sij hawm Laj Tsawb nws tau txiav nws rab ntaj tib teb tom no tuaj mus ua rau kom Tooj Kaim caj dab tu nrho no, ua li cas muaj tib tug txiv neej yawg los mus thaiv kiag rab ntaj nrov no, pom Laj Tsawb thiab tus txiv neej yawg ntawd ob rab ntaj los mus sib thav thiab los mus sib tim, pom txim ntaj mas ya liab vog rau ub rau no xwb. Laj Tsawb thiaj li saib soj no, ua li cas yog tib tug txiv neej yawg ntoo tib lub kaus mom lev, loj siab ntshua, tes taw caj npab ces ntug ntoob, ntxim li tus txiv neej yawg ntawd yuav muaj zog heev li. Ua li cas tam sim ntawd xwb pom tus txiv neej yawg ntawd nws rov qab tsa zoj nws rab ntaj mus rau saum ntuj, txiav tib teb saud los muaj ceem tsis muaj ceem. Laj Tsawb thiaj li saib zoj, zoo nkaus li tus txiv neej yawg no muaj zog dhau lawm, nws thiaj li tsis rho nws rab los mus cug, nws thiaj li zam zoj dhau plaws rau sab tod, nws rov qab txiav nws rab ntaj tib teb tod tuaj mus rau ntawm tus txiv neej yawg. Pom tus txiv neej yawg ntawd rho los nws rab los mus cug nrov ntxeeb, rov qab pom txim ntaj ces ya liab vog rau ub rau no. Nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua ntawd tib me pliag ntev loo, mas ib cheeb tsam ze uas nyob rau ntawm nkawd sib ntaus sib tua ntawd, es tej ntoo uas luaj li caj npab, luaj li plab hlaub, ces nkawd txiav teb ua nws tu tus yees tu tus yees ntsoog tag li xwb ntag, muaj ceem tsis muaj ceem li. Nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua tib me pliag ntev loo ntawd, pom tus txiv neej yawg thau zoj ntawm nws duav tau peb rab chais los, coj los txheev khawv koob tshuab tshuab thiab tshuab peb pas rau peb rab chais ntawd, yuj thiab fiav tib teb tom no tuaj mus xwb, peb rab chais ntawd mas ya nrov fwj npaum nkaus li mos txwv tuaj. Yaj Theeb thiaj li saib zoj tuaj peb rab chais dawb paug muaj ceem tsis muaj ceem tod tuaj. Yaj Theeb thiaj li rho zoj nws rab ntaj los thaiv nteeb nteeb ua nws ob rab ces npleem plaws mus rau ob sab tag nrho. Ho tshuav ib rab ces ya ceev dhau lawm ntsia tib teb rau ntawm Laj Tsawb lub xwb pwg, ua rau Laj Tsawb ces nkaug nroos thiab ya plho ib tis los mus poob tib teb nrov zawg rau tom Muaj Tsim tom no. Muaj Tsim thiaj li saib zoj Laj Tsawb raug mob sab lawm. Muaj Tsim thiaj li tsa zoj nws rab ntaj thiab khiav tom no mus nrog tus txiv neej yawg ntawd rov qab sib ntaus sib tua dua thiab. Pom Muaj Tsim thiab tus txiv neej yawg ntawd tau siv nkawd rab ntaj coj los mus sib ntaus sib tua sib thav, ces txim ntaj ces ya liab vog rau ub rau no xwb. Nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua tib me pliag ntev loo ntawd xwb. Muaj Tsim thiaj li txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob tshuab peb pas rau nws lub nrig, ntaus tib nrig tom no tuaj mus pom tib lub nrig cua nrov fwj dub nciab tom no tuaj mus rau tom tus txiv neej yawg ntawd. Tus txiv neej yawg ntawd thiaj li zam zoj dhau plaws, nws thiaj li thau zoj ob rab chais ntxiv ntawm duav los coj los txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab kiag peb pas tag xwb. Pom tus txiv neej yawg ntawd fiav thiab yuj tib teb ob rab chais tom no tuaj mus rau tom Muaj Tsim mas ceev tsis ceev thiab dawb paug xwb. Muaj Tsim thiaj li siv kiag nws rab coj los cug nreeb nreeb no ua rau ob rab chais ntawd ces npleem plaws tag nrho. Ua li cas Muaj Tsim saib zoj xwb, cas tus txiv neej yawg ntawd twb nkaug tib teb nws rab ntaj tod tuaj mus ntsia ntsees teb rau ntawm Muaj Tsim ib sab xwb pwg ua nws tshab plaws, ncaws tib teb ua nws Muaj Tsim ces pov rhees thiab nkaug nroos mus ntsawm ntsawm ib tsob ntoo thiab ntag. Lub sij hawm thaum ntawd Laj Tsawb thiab nrog rau Muaj Tsim nkawd ob leeg ces yeej sab tshaj plaws li lawm, tshuav txoj sia tsis tau tu lawm xwb. Tooj Kaim thiaj li ua tiag ua tiag sawv kiag tau rov qab los nrog rau tus txiv neej yawg ntawd thiab nkawd ob leeg thiaj li tau nam qhi los mus rau tom Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd ob leeg. Tooj Kaim thiaj li tau hais rau Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd hais tias, neb xav hais tias neb muaj txuj npaum li cas no, ua li cas hnub no neb txoj sia kuj yuav los tu rau hnub no thiab. Cia kuv mam li xa neb mus rau dab teb. Tooj Kaim thiaj li tsa zoj nws rab ntaj yuav txiav tib teb rau kom Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd lub caj dab tu nrho xwb no. Tooj Kaim thiaj li tsa zoj nws rab ntaj rau saum ntuj, txiav tib teb saud tuaj mus rau ntawm Laj Tsawb. Laj Tsawb ces yeej qi muag tag, xav zoj rau siab tias kuv ces kawg tuag lawm xwb zaum no. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd xwb, pom tib lub nrig qe hlau ya ceev tsis ceev nrov fwj tom ib koog nroj tuaj, teb rau ntawm Tooj Kaim sab caj npab, ua rau Tooj Kaim ces fiav si, ho Tooj Kaim rab ntaj ces poob nrov npleeb rau ntawm Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd hauv ntej xwb ntag. Nkawd thiaj li tig zog rov qab los xam rau tom tsob nroj tod, ua li cas tawm plaws tod los yog tib tug txiv neej yawg ntoo tib lub kaus mom lev, es rawv tib daim ntaub dub thiab hnav tib lub tsho Hmoob, tib lub ris Hmoob, thiab sia rawv tib rab ntaj ntawm duav ntag. Tus ntawd ces tsis yog leej twg, nws ces txawm yog Tub Xob xwb ntag. Tub Xob thiaj li maj mam los tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv tau los rau ntawm Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd. Thaum los mus txog kiag rau ntawm nkawd thiaj li tau los sawv kiag rau ntawm nkawd hauv ntej, thiab hais rau Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd hais tias, neb puas ua li cas ob tug phooj ywg? Thov txim ntau uas kuv tuaj tau ib nyuag lig zog lawm, neb los kuj raug mob sab lawm thiab, yeej meem so kom txaus nyob rau tom kuv qab tom no. Cia ob niag ntsej muag tub sab tod, kuv mam mam li qhia kev cai me ntsis rau nkawd seb ua li cas tau ib ntus los no xwb es cov niam txiv laj mej pej xeem uas mus pw liaj pw teb ces yeej raug cov niag tub sab no muab tua npog nroj ntsuab rau tom tej teb. Cov tub lag tub luam, lawv leej twg los yeej pom leej ntshai ntshai thiab tsis tau luag mus ua noj ua haus, tsis tau luag mus ua laj ua luam li lawm. Hnub no kuv ntsib cov niag tub sab tua neeg no lawm tiag, cia kuv mam li muab lawv suaj kaum tsis pub lawv dim ib tug mus kiag nkaus li. Ces thaum ntawd Tub Xob txawm hais li ntawd, ces Tooj Kaim thiaj li ua tiag ua tiag sawv tau rov qab los. Ho tus txiv neej yawg uas loj siab ntshua thiab ntaus tib lub kaus mom le, caj npab tes taw ces ntug ntoob hauv siab ntug ntoob ntawd, nws thiaj li taw zoj nws rab ntaj rau tom Tub Xob, hais rau Tub Xob hais tias, Ntsej muag, koj yog leej twg? Tej teeb meem no tsis yog koj li teeb meem, yog peb li hauj lwm xwb. Koj tsis txhob los cuam tshuam, yog hais tias koj tsis xav tuag, koj cia li txav kom deb. Tub Xob thiaj teb zoj hais tias, Kuv ces txawm yog tus yuav los muab neb ob tug ntawm ko log rau ntawm thaj chaw ntawm no ntag. Neb tau ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem, tua cov neeg ua lag ua luam los mus ua ntu zus li lawm. Hnub no kuv yeej tsis pub neb ob tug ntawm ko dim kiag. Tub Xob hais zoj li ntawd tag nrho xwb, nws thau zoj nws rab ntaj ntawm nruab nrov seeb hauv lub hnab tawm plaws los, rab ntaj ces dawb paug thiab hniav ces nyias ntsais xwb ntag. Tub Xob thiaj li khiav ceev tsis ceev tom no mus rau tom Tooj Kaim thiab tom tus txiv neej yawg tod mus nrog nkawd sib ntaus sib tua. Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd nyob tom no ntsia mus, ces pom Tub Xob thiab Tooj Kaim lawv cov ntaj ces sib tim sib thav nreeb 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 txim taws ces ya liab vog rau ub rau no xwb. Nkawd nyob tom no ntsia ntsia mus, ua li cas Tub Xob txuj siab tiag tiag li. Nkawd ob leeg tua tuaj npaum li ntawd los Tub Xob yeej thaiv npaum nkaus li ntawd thiab ntag. Lawv tau sib ntaus sib tua nrov nreeb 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 nreeb, tej ntoo uas nyob ze rau ntawm ib cag ob ncig lawv txiav mus raug ces teb tu tus yees teb tu tus yees xwb ntag. Tam sim ntawd Tooj Kaim nws thiaj li rho hlo nws rab txiav tib teb tom no tuaj mus rau tom Tub Xob. Tub Xob rho zoj nws rab cug loo nrov nreeb ua nws txim ntaj ces ya liab vog rau ub rau no. Tub Xob thiaj li lwg zoj Tub Xob rab mus ze zog rau ntawm Tooj Kaim thiab tib nrig lub pob lau tshib no nrov nthooj rau ntawm Tooj Kaim lub taub hau, ua nws Tooj Kaim ces fiav si thiab vau nrov poog rau hauv av, pom cov nplooj ntoo ces ya zom zaws rau ub rau no. Tus txiv neej yawg ntawd thiaj li saib zoj Tooj Kaim pw nthi rau hauv av lawm, nws thiaj li qw kiag tib suab nrov tsis nrov thiab tsa hlo nws rab ntaj rau saum ntuj, rov qab tsuav tib teb saud tuaj mus rau tom Tub Xob. Tub Xob thiaj li rho hlo nws rab cug loo nrov nreeb ua nws pom txim ntaj ces rov qab ya liab vog rau ub rau no. Tub Xob thiab no rau tus txiv neej yawg ntawd nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua nrov nreeb nreeb tib me pliag ntev loo, koj tib ntag tuaj ces kuv zam dhau plaws, kuv tib ntag tuaj ces koj ho zam dhau plaws. Nkawd tau sib ntaus sib tua ntawd tib me pliag ntev loo, Tooj Kaim nyob rau sab tod, Tooj Kaim thiaj li ua tiag ua tiag sawv tau rov qab los. Nws thiaj li thau zoj hauv plab tsho los tau peb lub qe zeb, coj los mus theev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tag nrho, tshuab peb pas tag nrho, yuj thiab fiav tib teb tom no tuaj mus rau tom Tub Xob. Tub Xob saib zoj tuaj peb lub qe zeb muaj ceem tsis muaj ceem tod tuaj. Tub Xob thiaj li rho zoj nws rab ntaj coj los mus thaiv ua nws peb lub qe zeb ntawd ces npleem dhau plaws rau Tub Xob tag nrho. Tub Xob thiaj li rov qab nrog tus txiv neej yawg ntawd sib ntaus sib tua nrov nreeb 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 tib me pliag ntawd. Tooj Kaim thiaj li saib zoj ua li cas Tub Xob txuj yuav mus siab luaj li. Tooj Kaim thiaj li rov qab thau zoj hauv plab tsho tau tib tug nyuj ciab coj los theev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tag nrho, rov qab tshuab nrov fwj tuaj mus rau tom Tub Xob. Tub Xob thiaj li saib zoj tuaj tib tug nyuj ciab mas ya ceev tsis ceev npaum nkaus tib lub mos txwv tod tuaj xwb, muaj zog li muaj zog xwb. Tub Xob thiaj li nrog kiag tus txiv neej yawg ntawd sib ntaus tsuag tsuag peb teg, ncaws tib teb ua nws tus txiv neej yawg ntawd fos pes ntais. Tub Xob li rov kiag quav nris ob teg rau tom ntej, theev tsuag tsuag Tub Xob ib zaj khawv koob tag nrho. Thaum tus nyuj ciab ntawd ya nrov fwj tuaj yuav luj mus txog ntawm Tub Xob, pom Tub Xob npuaj tib teb no xwb ua rau tus nyuj ciab ntawd ces poob nrov nplaj rau hauv av, ua nws tus nyuj ciab ntawd ces ntsoog tag li ntag. Ua rau Tooj Kaim ntsia tseeb tsis tseeb, pa hlob pa yau, ho ib ce ces tshee hna thiab ntshai li ntshai lawm xwb. Vim ib txwm yav tas dhau los uas Tooj Kaim mus tos kev tua neeg, yeej tsis tau muaj ib leej twg uas Tooj Kaim tso nws tus nyuj ciab ntawm no mus nrau es yuav muaj leej twg los mus txhom tau thiab npuaj ua nws tus nyuj ciab ntsoog tas li ntawd li. Tub Xob ces nws yog thawj thawj tug xwb, thiaj li ua rau Tooj Kaim ceeb loj thiab Tooj Kaim thiaj li ntshai kiag Tub Xob lub sij hawm thaum ntawd. Tooj Kaim ces xam pem xam nrad, xam saib qhov twg zoo khiav ces khiav lawm xwb no ntag. Tooj Kaim nyuam qhuav sawv tsees khiav zoj tau ob ruam rau pem toj xwb, Tub Xob twb thau zoj nws lub txwm hauv plab tsho los tib tug nyuj ciab nyob rau hauv. Tub Xob txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tshuab peb pas tag nrho rau Tub Xob tus nyuj ciab xwb, ya nrov fwb ntawm Tub Xob lub txwm ntawd tuaj nrov phooj rau ntawm Tooj Kaim lub nraub qaum, teb ua nws Tooj Kaim ces nkaug nroo pov rhees li ob dag deb, ntsub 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 nti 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 tsis taus li lawm ntag. Thaum ntawd tus txiv neej yawg ntawd saib soj Tooj Kaim ces tshuav txoj sia tsis tau tu lawm xwb. Nws thiaj li rov qab tsa zoj nws rab ntaj thiab qw tib suab nrov tsis nrov, khiav tom no mus nrog Tub Xob sib tua dua. Tub Xob nkawd thiaj li rov qab tau sib ntaus sib tua tib me pliag ntev loo, pom Tub Xob ntaus tib teg thiab tswm tib teg rau ntawm nws lub qab poj tsaim, ua nws ces pov rhees li ib dag deb rau tom ntej. Tus txiv neej yawg ntawd saib soj Tub Xob txuj siab kawg nkaus li, nws thiaj li rov qab thau zoj ntawm nws duav tau tib rab chais, coj los txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tag nrho tshuab kiag peb pas tag nrho xwb, rov qab yuj fiav tib teg fwj fwj tom no tuaj mus rau tom Tub Xob. Tub Xob saib zoj tib rab chais mas ya ceev tsis ceev tom tuaj, nws thiaj li rho zoj nws rab ntaj thaiv loo nrov nreeb ua nws rab chais ntawd ces ya mus ntsia ntsees ib tug ntoo nram hav zog. Cas tus txiv neej yawg ntawd siv nkaug nws rab ntaj tib teg tod tuaj rau ntawm Tub Xob dua lawm. Tub Xob thiaj li zam zoj dhau plaws thiab Tub Xob thiaj li txiav Tub Xob rab tib teg hauv no tuaj mus thiab. Tus txiv neej yawg ntawd thiaj li zam zoj no tiam sis zam qeeb zog, hlais tib teg rau ntawm tus txiv neej yawg ntawd ib sab caj npab no, ces to ntshua ib qho, ntshav ces txia txev lawm xwb ntag. Tub Xob yeej tsis tos ntev li, Tub Xob ces tsuas yog tua thiab tsuav nws rab ntaj tas zog rau ntawm tus txiv neej yawg ntawd xwb, ces nws yeej thaiv yeej thim yeej thaiv yeej thim li thiab. Tus txiv neej yawg ntawd txuj yeej siab tshaj plaws li, ces thaiv thim thaiv thim thaiv thim nreeb nreeb mus rau tom ntej zog. Tub Xob thiaj li ncaws tib teg rau ntawm tus txiv neej yawg ntawd lub xub pwg, ua nws tus txiv neej yawg ntawd ces rov kiag tib teg quav nris ntog ntog toj mus rau nram hav deb tsawv. Pom tus txiv neej yawg ntawd khoov zog rau hauv xwb, ua li cas nws siv txhawv zom zaws tib co plaub teb rhau rhees los yog tib tug txiv yawg hma dub mas loj tsis loj nplaig mas ntev li ntev, qhov ncauj nrog zig xwb ntag. Thiaj li dhia thiab khiav tib teg nrad los mus mos Tub Xob no. Tiam sis Tub Xob thiaj li zam zoj dhau plaws rau sab tod lawm. Rov qab pom tus hma ntawd dhia tib teg pem los mos yos rau Tub Xob, muab Tub Xob nias zog rau av, xa tib kaug los rau ntawm Tub Xob lub caj dab no. Tiam sis Tub Xob nws muab nws rab ntaj tso plhuav, nws tuav kiag tau tus hma ntawd lub caj dab. Pom Tub Xob txheev tsuag tsuag nws tib zaj khawv koob tag nrho xwb, Tub Xob ces yees zog yees zog teb dhau plaws mus yog tib tug txiv tsov nplooj suab daj rhuv, kwv tw ces tuag yoog loj li loj, ob txhais tes ces tseem khawm rawv tus hma ntawd lub caj dab xwb ntag. Ces tus txiv tsov thiaj li xa tib kaug hauv no tuaj mus rau ntawm tus hma lub qab caj pas, muab tus hma xo tib teg, muab tus hma fiav tib teg ua nws tus hma ces mus ntsawm teb rau ib tsob ntoo, ua nws nplooj ntoos ces zeeg tshaws xwb ntag. Tus hma rov qab sawv tsees tau los, tus hma rov qab dhia tib plhaw tod tuaj mus rau ntawm tus txiv tsov nplooj suab. Tus txiv tsov nplooj suab thiaj li dhia tib plhaw mus cug loo, pom tus hma thiab tus txiv tsov nplooj suab ntawd ces sib toj ngi ngi nkaug nkaug. Tus tsov tib npuag teb tus hma nkaug nroos, tiam sis tus hma no ces nrawm dua tus tsov na. Ces tus hma thiaj li khiav zoj rau tod rau pem ib paj pas los mus caij kiag ntawm tus tsov caj dab xa tib kaug no tiam sis plam plaws plam plaws xwb, vim rau qhov tias tus txiv tsov cov plaub nws tuab dhau lawm ces tus hma nws tom mus tsis to txog rau hauv. Ces tus txiv tsov thiaj li rov qab nrog tus hma sib tog sib tog tib pliag ntawd xwb, pom tus txiv tsov xa tib npuag teb rau ntawm tus hma sab qab poj tsaim no, tej to ntshua ib kab ntshav ces ntws si. Tus hma nws qhuav feeb hlo rau sab nrad feeb tsis tau meej xwb, tus txiv tsov twb rov qab ya loo mus loo tib teg xa tib kaug rau ntawm tus hma lub qab caj pas, muab ncho ob peb teg xwb ua nws tus hma ces tshee tshee tuag kiag rau ntawd lawm. Ces tus tsov mam li muab tus hma fiav tib teg mus nplawm rau ib tug ntoo uas luaj nkaus li ncej puab no, tej ua nws tus ntoo ntawd ces nplooj ntoo zeeg tshaws, ces tus hma thiaj li tuag kiag tam sim ntawd lawm. Thaum ntawd tus tsov nws mam li rho zoj nws ko tw coj los mus nplawm peb teg rau hauv av nrov tooj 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 no tag nrho, coj los ntaus ua cim hais tias nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm no es tus tsov nws yog tus heev thiab yog tus loj tshaj plaws nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm no lawm no. Thaum ntawd Tub Xob nws thiaj mam li rov qab yees zoj los mus ua Tub Xob, ces Tub Xob thiaj mam li nkag nav mus rau tom Tooj Kaim thiab rho zoj Tub Xob rab ntaj txiav tib teg saum no mus xwb, ua nws Tooj Kaim ces caj dab tu nrho, ntshav ces ntws si, Tooj Kaim thiaj li tuag kiag tam sim ntawd lawm. Thaum ntawd Tub Xob thiaj mam li rov qab los rau tom Laj Tsawb thiab tom Muaj Tsim nkawd. Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd ces sab sab kawg nkaus li lawm. Tub Xob thiaj li mus lov tsuag tsuag tau ib tug tauj qaib coj los mus txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob ntshav, foob tsuag tsuag tag nrho rau Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd. thiaj li muab kiag Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd nce kiag rau nkawd ob tug nees, thiab rov qab muab Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd thauj los mus rau puag tom Tub Xob lawv zos tom no lawm. Mas teeb meem es ua li cas Tub Xob thiaj li tuaj mus pab Laj Tsawb thiab rau Muaj Tsim nkawd es yog vim li cas? Mas nyob li ntawm Tub Xob ces nws yeej soj raws cov tub sab uas tua neeg nyob rau yav kev ncaj ncua no los ua ntu zus lawm, tiam sis Tub Xob nws yeej soj tsis tau taus li. Ces nyob rau zaum no Laj Tsawb thiab rau Muaj Tsim nkawd ho tau los so thiab pw rau ntawm Tub Xob lawv zos, ces Tub Xob yeej paub thiab xav lawm hais tias nyob li ntawm Muaj Tsim thiab Laj Tsawb nkawd yog ob tug tub lag tub luam, mas yog li ntawd yog tias nkawd mus hla ntawm Tub Xob lawv lub zos dhau rau lub roob zoov loj no tod xwb, ces yeej yuav tsum muaj neeg phem tos nkawd kev tua xwb xwb li ntag. Vim Tub Xob paub zoo li no, es Tub Xob thiaj li raws nkawd qab tuaj. Thaum lub sij hawm Tub Xob tuaj mus pom lawv, ces lawv tseem tab tom sib ntaus sib tua. Tub Xob thiaj li tau mus nkaum rau ntawm koog nroj ntawd tos thaum lawv sib ntaus sib tua ntawd. Es lub sij hawm thaum Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd raug mob, es Tub Xob thiaj li tau tawm mus pab nkawd lub sij hawm thaum ntawd xwb. Ces thaum Tub Xob tau muab nkawd coj los mus rau puag tom tsev tom no, Tub Xob mam li coj nkawd los mus tu thiab mus de tshuaj nrhiav tshuaj los mus tsoo qhwv rau nkawd lub qhov txhab thiab txheev khawv koob foob rau. Ces tau li ntawm tsib rau hnub tom qab xwb, ces Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd ob tug mob kuj kheev zog, kuj khaj zog, kuj kheev zog lawm. Lawv thiaj li rov qab nyob los mus tau li ntawm plaub tsib hnub tom qab thiab, ces Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd ob tug mob lawv kuj tseem zoo tsis tau tu qab thiab, tiam sis kuj tsis mob heev npaum li cas lawm. Ces Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd thiaj li tau los mus ua tsaug rau Tub Xob thiab hais rau Tub Xob hais tias, Ua tsaug ntau npawg, ua tsaug ntau es koj tseem tuaj pab wb nyob rau tod thiab. Yog hais tias tsis muaj koj tuaj pab wb, ntshe wb twb tuag, wb twb tsis muaj txoj sia mus ntsib poj niam me nyuam lawm. Es ua tsaug ntau rau koj, es vam thiab cia siab hais tias txij no mus koj thiab kuv peb yuav tau phooj ywg sib hlub sib pab li no mus ua ntu zus. Es wb los kuj maj maj ke thiab tam sim no wb ob tug mob los twb kheev zog lawm thiab, ces ntshe tej zaum tag kis xwb ces wb kuj yuav rov qab sawv kev mus rau puag tom tsev lawm. Es ua tsaug ntau rau koj. Tub Xob thiaj li tias, Tsis ua li cas ob tug npawg, peb ua tib neeg nyob no yuav tsum tau sib hlub sib pab. Yog hais tias muaj cov neeg phem uas lawv pheej tos kev tua neeg li no, ces yeej tsis tau zoo mus ib txoj hau kev twg kiag. Yog hais tias neb rov qab mus no los kuj xyuam xim thiab ceev faj me ntsis thiab. Ces Tub Xob txawm hais li no rau Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov xwb, Laj Tsawb thiab Muaj Tsim nkawd thiaj li tau rov qab sawv kev thiab los mus rau puag tom nkawd tsev uas yog rau sab hnub tuaj lawm. Es nyob zoo na, nyob zoo rau ntawm kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab. Xws li nyob li sab ntawm no ces kuj yuav muab tham los mus xaus li no xwb. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm ntu. Yog hais tias leej twg nyiam thiab no thov nej ho pab like pab share rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua.